kain, satu kain lagi kas bagus. Ya. Sudah? Sudah, sudah dari tadi ni bajalan.